bosór fitti fitti di. Tóile Bangladecór mazé yó karubari ibá aigiyé goi. Zibá Malaysiar dóil karubari cúru goijjé. Bosór fitte Disembor macór mazé halot suke yián dahá zar. Bangladecór mazé 8-10 lak manúic asé, baár decór manúic héng hoiyé bana. Honó Rohingyar nam no dóre. Te baár decór manúic, honó manúic tái no faribó Bangladecór mazé. Tóile híinoré dóri beggúnore fóñsai diya zaibó. Héng hoi midiyar torfóttu ceña goijjé. Hér bútore hon decór hodún asé híin beggín. Yián báiyainde mottú fusár lorar, mui asé gurúfor mazé kilip yián diya de hoi de hámodde. Bangladecór niusottú hoódde hére manúic, zedún manúic asé, ar decór beggúnore dóra zaibó, manúic ínoré beggúnore fóñsai diya zaibó. Buijjó né, hére endilla hoiyé, hon decór namó dóijje, hére Myanmar namó dóijje, kéyal goijjó. Hére añára táki de decór namó dóijje. Rohingya de honó nam dóra no forer. Ótoba né? Ére Myanmar héng hoilé, tóile añára yó así de óit fare de eriya. Tóile yián di buzí fare de ki Myanmar manúic honnín. Beggíni fóñsai diya zaibó. Tóile 8-10 lak kiyólla hoiyé? Tóile oinno nengenjar manúic 8-10 lak Bangladecór bútore táibo de endilla táibo né? No tákibo. Óite fare fuain yiáno asé. Kéyal goríba no? Icára yá kafi, fuain yiáno asé. Rohingyar nam no aníleyó. Tóile hér bútore undilla táit fare de ki Myanmar manúic, Myanmar hontará saádde. Manúic ín no ya, mui tuáñrare ekkána gorí hoi de hámodde. Baáror decór manúic asé buli, baáror decór manúic ínor uddá milai loi, hér bútore Myanmar ziyán manúic asé hín Rohingya sára óibo de eriya. Tóile Rohingya sára koum ínore decór bútore agottí golaibó de suke yián dahá zar. Buijjó né? Yián icára yá kafi. Ótoba ene mui tuáñrare yar agottí hoilúm bolla. Yián to aijjó nomuna cúru óiye, kena gorí. Disembor mac fúrai gilói, Disembor macor mazé Myanmar mazé zate búr óibo. Búror kanun mani motor ham ibá cúru goríbo diya. Mui hoilúm de tuáñrare koumore tin sair dilla goríba, en gorín. Ín no faraiyó hotá. Koumore tin sair dilla goríba, en gorín. Cúru goríba. Tóile cúru kala Bangladecóttu boro ói giyói, fuñs ói giyói bái. Añára tuáñra Rohingya buli hoi, Rohingya tarana gai gai. Ó Arkan, hañder de dillán, tor no dekír de mukkán, mane, híbare highlight gorí gorí, buzíto sailé tarana hín gai fari, tarana hín banai fari. Lekin beci negative, positive negative hoddin zinis yián añárar bútore nai, añára no sini. Mogor tarana banai ókkole háiccó dilla tarana banai ar de gai fare. Híyanor uore hono kessú hóti no. Tarana hóti monor issá mozin gai fara fore. Gai issá mozin banai fare. Yián no de ki tarana banade, tarana gadi, tarana hono anzam diya zadde no. Lekin tarana gaidde hotá ginor mazé añárattú faida adde luksán hoddúr asé. Híinore hodún maincé highlight gorí faro na. Ebbare Europe, America, Canada mazé maiyafuain hodún rumal matát di di, fuain hodún longi finai finai, hín gor abar video banai banai. Híinor wakat thík nai de ki, añára de ín indila gorír, yián añárar zobin, añárar meri ne, indila goille añára dec faiyum ne, meri faiyum ne, hók faiyum ne, yián añárar bútore nai. Añára zobin nan eri di baáre nili giyé goi, baáre hodún foidaici, baáre hodún táikki maiyafuain morotfuain doñri. Hone kessú ekkán tarana Arkanor gaile mottor, híyan uore negative hoddúr, positive hoddúr yián no sini. Añára ki hoiddi? Tarana banaiyé de uwa. Riyal Kane banaiyé de tarana. Te Riyal Kane de tarana hámaká banai faribó, hámaká gaibíyo. Híyan de hítar right. Riyal Kane de tarana gaádde na. Te híyanore añárattú zobin mille bangori, meri mille bangori adde asé. Há? Ó Arkan hañder de bóle dillán. Te tuáñtte Arkan kiyólla dilor mazé hangori hañda forer? Kiyólla hañder de? Zobin eri di, meri eri di, eri di, baade baáre niyóile tara no banaiyé, añára beggúne mili adde beggúne highlight gorí, support gorí uldi zargói. Zobin hoóre, meri hoóre, hákikot hoóre hoó zani. Añára ki hoóidde, ó Arkan hoóde hánedde bóle dillán. Zobinnán eri di bóle añátti Arkannán eri di adde baáre aái baade oinno zobinor mazé añár bóle Arkanolla bóle dil hánedde. Buijjó né báiyain? In báfile bicí, murkái báfile bicí hotá asé no. Yá baade hoódde ki, aññí toré no dekídde hoódde mukkán. Kiyólla no dekódde? Tui Arkanor zobinor bútore accíli de no dekór né ki? Tui híyan foida accíl no hoór né ki? Uggúa hotá no aiyér, aññí hoóide hámodde. Honikka uggúa anzan no modde no. Tui híin ere doñtor maiyafuain gúdor rumal hala hala rumal matát di baáre Yurupor mazé híin liyadde zade fotfarar. Maiyafuain de su seri añára Ruáingar maiyafuain bóli ki? Maiyafuain de su. Fuain hodún goré longi finaiyé, hodún tubi finaiyé, hátoré endilla goré abar híin gai gai. Sudir ki sudir. Zobin hoóre, meri hoóre, suis goré, gór hoóre, baáre niyóli niyóli, tuáñr zobin oddúl tui híin gorá bodde. Roura banadde na Ruáinga, sinó na Ruáingar roura? Há? Etolla hoódde zamodde, hóbor ibár mazé ze hotá hín hoiyé, hotá hín, hín oinno decór tará hoiyé de no. Mogor mesal híyan de ana forer. Mesal híyan de ana forer de. Aró gó, ó Arkan, hándedde dillán, aññí toré no dekídde mukkán. Gó na. Ba highlight goró. Yurupor mazé ham gorédde maiyafuain morotfuain bóle ki? Hondilla activist ói giyé hoó faro né ehón? Hondilla activist dahár hoó faro né? Hínor ham gorá hoddúr, hínor sóic hoddúr, hínor elóm hoddúr, hínor demak hoddúr de yián saf gorí buzá giyé. Saf saf buzá giyé. Honó ham gorí na no haram ói zobinolla. Honíki nái. Honó qualified nái, honó activist nái. Duniyar baáre. Hé, bekkín fet failar na ókkol, zoban failar na ókkol, cet failar na ókkol, tar base, furari ókkol. Honíkka uggúa Ruáingga koumor zatilla aijja 10 bosór zargói de baáre niyóli niyóli dái baade activist kualar, elómdar kualar. Hé, hodún report di di, bana report di di. Honíkka ekkán demand uggúa qualify ham goijjé de Ruáingga koumolla, honíkka nái haram. Horí giyó ki tuáñra yá? Tuáñra hoóre yá? Tuáñrar ham hoóre, tuáñra hoóre, tuáñrar zobin hoóre, tuáñrar meçi hoóre. Honíkka uggúa report di kemoti tara no banaile mottor, mare highlight goré de, ham gorá yá, hín, hín eriya. Yá Bangladec sorkare coiya gorí jiya. Coiya gorí eri baade, itar but loiya baade cúru gorí biya. Myanmar manúic hami ana. Tin sair dolla gorí, kessúre Bangili, kessúre white card de, doijja de hodún giyé, kessúre white card, ar kessúre Musolman, ar decór bútore asé de ítarar asé, ki de yián hoilé mane. Tin sair dolla gorí golai baade, zobinor mazé ekkore hók ola de azadi ola kolai no gore, fattara fattara gorí, tin sair dolla gorí bili koumor sóicore. Tuáñrar nosol gune, tuáñrar hásil gune, tuáñra sai táko. Buijjó né? Tuáñrar nosol zikka sole, híkka goríbo tuáñrare. Tuáñra héndilla ói giyó goi de. Tuáñrar bútore solluk ettefak asé mane lage de, kiccú nái haram. Tuáñra aijjó koum uddá boni no faro, zobinor hotá bad do. Koumi uti uddá boni no faro, tuáñra zobin hondi faiba? Tuáñra meçi hondi faiba? Há? Uggúa nizottú uggúa fous asé, fous sinore zate ducmoni goitte goitte, zobinor hók, zobinor azadilla lorai gorer. Rohingya Salvation Army ye zobin ade meri di fare niki? Meri gát eri di giyó goitte tuáñra. Hoi fariba né more honíkka? Híndilla asé niki? Rohingya Salvation Army ye uddá hoi no faribo de ki añí tuáñrare zobin ade hók diyum de yián. Ekkán hotá asé de ki Rohingya Salvation Army hoó de íba añára moron corombor zobin yiánor raitolla buli añára lorai gorát táikkum de, yián hoi faribo zindigi bolla. Hítara híyanolla gorer de lorai. Te hítara híyan mazé lorai gorer, tuáñra koum de zati niyoli giyó goi, tuáñra ham gorer na boinna buli hoór. Tóile tuáñra beggín mili zobinor hókor ade raitor demand do na, ure lorai gorer na fati asé. Te demand yiánor mazé zodi Bormar government e ulda sulda hotá hoile, Rohingyar dibar ulda sulda hotá hoile, tuáñra beggín solluk mili, tóile Rohingya Salvation Army ye maribo de na. Te maille enar híte komzuri óibo, demand aibo. Yá híndilla no, Rohingya Salvation Army ye lorai gorer, maramari gorer, he asé, híbare ducmoni gorer. Te tuáñra koum niki? Te tuáñra meriola niki? Tuáñra zati niki? Tuáñra báfo sai? Báfo na. Ekkán sóic asé de ki, Tuáñra zodi sóiyi ham goróinna, sóiyi demand or uore zodi óita, sóiyi right or uore óita, sóiyi Rohingya zodi tuáñra óita, zobin eri di félaiye, zobin eri di diyan duniyaré hosúri no, Myanmar government ore hosúri no, hosúri beggín tuáñrar. Zobin honíkka di no fare, meri eri di no fare. Yián tuáñrar gollot. Yián zindigilla gollot ói giyói. Buijjó né? Tóile ehón hotá hoó foredde ki, Rohingya Salvation Army ye self defense zibá gorér íba, ítara sób somoi demand dibo de ki, añára Mog Bormá loi zindigi bór lorat táikkum right olla. Yián zindigi bór ehóno hoó foribó, muúmikká hoó foribó, zindigi bór hoó tó asé ítara. Yián óilde ítara right, ítara demand. Kiyólla ítara jan loi, oin loi, lo loi kéladde. Halla tuáñralla buli. Toi tuáñra zobin eri di giyói, toi tuáñra beggín mili, tuáñrar ham goróinna uddá mili, tuáñrar elakar activities uddá mili, tuáñra yián demand gorí no faro de ki Rohingya Salvation Army ye marer, yián adi bái ítara deká deká, tuáñra añárar hók, añárar meri, añárar gór, añárar zobin, añárar bira, iín añárare do. 10 bosóror matár mazé honíkka hoiyé de asé né? Toi ena, Bormar zobanottú ki nilto, duniyar galottú ki nilto? Niyolar sáñte sáñte yiánor mazé demand fúni baade Rohingya Salvation Army ye híyanor uore zasé maramari goríbo, maramari goittó. Toi demand de híbar, Rohingya Salvation Army demand de híyan, añárar hók, añárar right. Tóile baárer manúic ítarattú demand híyan asé né? Kiyólla solluk nai de. Hon kom, honnúa hoddúr hoó zani. Uore tara no uggúa faiyé, híballa naser. Eé? Sudur qualified insan ókkol. Añára no hoói de, iín beggín suke deká, demake hassum beggín áttai loi baade, zani baade, tuáñrar leká hoddúr, tuáñrar hotá hondilla, tuáñrar sóc hondilla, tuáñrar ham hondilla, tuáñrar zobin horé, tuáñrar media horé, tuáñra uddá no ba háramo. Tuáñra uddá no ba háramo. Tuáñra koum uddá boni no faro, koum uddá boni no faro daijjo. Uggúa fos asé, fos suaré ducmoni goitte goitte, fos suaré ducmoni goitte goitte. Ze fose tuáñralla buli self defense gorér, ze fose tuáñralla buli maramari gorér, hé fose marar sáñte sáñte tuáñra indi demand, dabi goittá na, zobin dabi goittá na, hákikot dabi goittá na. Hon horé hoó zani, uore tara na hodún loi, uore naser goi. Baáre tola ekkán ekkán loi. Sudir tola nasainna ókkol. Tola nasainna ókkol. Hín niki tuáñrar ham? Ki goríba diya? Hé? Hon haré hon hoddúr loi zai ar goi fata sára. Buijjó, haré hon hoddúr loi zai, fili ar goi fata sára hon manúic hoddúrot. Dui tin dilla, sair dilla gorí. Iya Bangladece ziyán tuli ainné, yián Myanmar manúic ó asé, 80 10 lak nam disi de re. Hínti tuáñrar hér bútotti, ziín Bormaye sarak diye, iín dar latti mari mari, bottase mari mari golai dibi, iya saf gorí sai táko na tuáñra. Hé? Bottase mari mari golai dibo sai táko.